Dyma fi. Llyfr un, blwyddyn saith, hanner tymor un, fi fy hun. Helo 'na. Dyma fi. Fy enw i ydy Aaron. Helo 'to. Fy enw i ydy Aaron. Dwi'n 11 mlwydd oed. Fy enw i ydy Aaron. Dwi'n 11 mlwydd oed a bydda i'n 12 mlwydd oed ym mis Ionawr. Fy enw i ydy Aaron. Dwi'n 11 mlwydd oed a bydda i'n 12 mlwydd oed ym mis Ionawr. Es i i Ysgol Gynradd Bryn Mawr. Es i Ysgol Gynradd Bryn Mawr. Hefyd, roeddwn i'n hoffi'r ysgol gynradd achos roedd hi'n llawer o hwyl. Es i Ysgol Gynradd Bryn Mawr. Hefyd, roeddwn i'n hoffi'r ysgol gynradd achos roedd hi'n llawer o hwyl. Nawr, dwi'n mynd i Ysgol Bryn Mawr. Hefyd, roeddwn i'n hoffi'r ysgol gynradd achos roedd hi'n llawer o hwyl. Nawr, dwi'n mynd i Ysgol Bryn Mawr achos dwi'n meddwl bod yr ysgol yn fendigedig. Yn ogystal, dwi'n credu bod yr ysgol yn llawn cyffro. Nawr dwi'n mynd i Ysgol Bryn Mawr, ac dwi'n meddwl bod yr ysgol yn fendigedig. Yn ogystal, dwi'n credu bod yr ysgol yn llawn cyffro. Mae gwallt du gyda fi. Mae gwallt du gyda fi, ac mae fy ngwallt yn syth. Dwi'n sythu fy ngwallt yn y bore gyda sythwyr. Mae gwallt du gyda fi, ac mae fy ngwallt yn syth. Dwi'n sythu fy ngwallt yn y bore gyda sythwyr. Mae llygaid brown gyda fi. Dwi'n sythu fy ngwallt yn y bore gyda sythwyr. Mae llygaid brown tywyll gyda fi. Dwi'n byw ym Mryn Mawr. Y Sbot Coch. Mae Bryn Mawr ym Mlaenau Gwent, yr ardal wen. Dwi'n byw ym Mryn Mawr ym Mlaenau Gwent. Dyma'r sinema o'r enw Sinema Neuadd y Farchnad. Mae'r sinema o'r enw Sinema Neuadd y Farchnad. Dw i'n byw ym Mryn Mawr ac mae Bryn Mawr ym Mlaenau Gwent. Yn fy marn i, mae Bryn Mawr yn lle hyfryd achos mae'n dawel ac yn heddychol. Yn fy marn i, mae Bryn Mawr yn lle hyfryd achos mae'n dawel ac yn heddychol. Ar y cyfan, mae Bryn Mawr yn fynyddig hefyd. Dyma fy nheulu. Mae mam gyda fi o'r enw Sandra. Mae dad gyda fi o'r enw Sam. Mae mam gyda fi o'r enw Sandra ac mae dad gyda fi o'r enw Sam. Mae dwy chwaer gyda fi o'r enwau Ffion a Nicole. Mae dwy chwaer gyda fi o'r enwau Ffion a Nicole. Mae Ffion ar y chwith ac yn gwisgo melyn, ac mae Nicole ar y dde ac yn gwisgo coch. Mae Ffion yn hoffi sgwrsio ar Facebook gyda'i ffrindiau hi. Mae Nicole yn dwlu ar fynd siopa gyda mam. Yn fy amser sbâr, dwi'n hoffi nofio. Yn fy amser sbâr, dwi'n hoffi nofio gyda ffrindiau. Yn fy amser sbâr, dwi'n hoffi nofio gyda ffrindiau yng Nghanolfan Hamdden Abertyleri. Yn fy amser sbâr, dwi'n hoffi nofio gyda fy ffrindiau yng Nghanolfan Hamdden Abertyleri. Dwi hefyd yn mwynhau hoffi hoci iâ. Yn fy amser sbâr, dwi'n mwynhau hoffi hoci iâ. Dwi'n chwarae lawr yng Nghaerdydd. Yn fy amser sbâr, dwi'n mwynhau hoci iâ. Dwi'n chwarae lawr yng Nghaerdydd. Wedi dweud hynny, fy hoff hobi i ydy rygbi. Fy hoff hobi i ydy rygbi. Fy hoff dîm rygbi ydy Cymru, wrth gwrs. Fy hoff hobi i ydy rygbi. Fy hoff dîm rygbi ydy Cymru, wrth gwrs. Es i i weld nhw yng Nghaerdydd y llynedd. Fy hoff dîm rygbi ydy Cymru, wrth gwrs. Es i weld nhw yng Nghaerdydd y llynedd, ac roedden nhw'n anhygoel. Fy hobïau eraill ydy chwarae fidi- gemau fideo ar yr Xbox Un a a mynd pysgota gyda fy nhad ac ewythr ar y penwythnos. Fy hobïau ydy chwarae gemau fideo ar yr Xbox Un gyda fy ffrindiau a mynd pysgota ar y penwythnos gyda fy nhad a fy ewythr. Fy hobïau ydy chwarae gemau fideo ar yr Xbox Un gyda fy ffrindiau a mynd pysgota ar y penwythnos gyda fy nhad a fy ewythr. Yn y dyfodol, hoffwn i fynd i'r brifysgol. Yn y dyfodol, hoffwn i fynd i Brifysgol De Cymru. Yn y dyfodol, hoffwn i fynd i Brifysgol De Cymru ym Morgannwg. Yn y dyfodol, hoffwn i fynd i Brifysgol De Cymru ym Morgannwg. Hoffwn i astudio cynllunio gemau cyfrifiadur. Hoffwn i astudio cynllunio gemau cyfrifiadur achos dwi eisiau creu gemau arbennig a rhyfeddol.